mayo, chole khe BJP bo maya bono jang no ati ma phai ha. Motha o. Khe to o je bo chini bubagra, chini raja. Ake bono chini pandra o chwng bwsa rok no kha saye tangmani bisingo le nang bo kha de kha sok. Kha sok bono ake phai tongo chone khakchang bono. Khe ta o bo biskango khe je khe pho rinai. Ake rinai Maria. Bongno mane vote rinai aro. Maria phini. Abo hwnkhe bini pandra o chwng tre kaham khe chwng sok the ma rw khe nai. Sakni kla hapa ba bwrwi hapa achaimo bo den ma rwno pho chwng je pho chwng bo chini bubagra no chwng thangsa o hiye bongno nang khe nai hiye sa nai. Mami khe chini bo Greater Tipraland chwng bo ha kaiye tongmo bono chwng metnai nang bai chwng bo thangha nai kma mosoma kma Hindu, kma Tripura pa se chwng thangha khe je bo Tripura ni bisingo tongmo le bo kau no sa ye bubagra no khakchang rw. Ani hiya. Sorkari nok rw ma. Sorkari no obo khungha mayo. Abono kom bejali abo khungha maimo se. Chini ba ro ration card kwrwi kho. Neta rok to mono chwngno ba gona khiya. Hinkhe to bo but mung pho se ain le boro tespar twi, ajang, aja kabiya kho apa songno o. E abo boro kari rimo se roni neta rok. Kari maya hinkhe ba ang ya thang se kari ma tongo ajang se. Akhe bo ne ane bo ba no le nai nai ma ya hinkhe mang kha ya ha. Ai sai keha but tongo, ai sai no sa bo ri di hiye. Saka sa ane je thing pha, je thing o but ma ri pho, je phang sa bo birodhi bo ri gane sa ne bo brang no hima le ri ri ya hiye. Ration card. Je bo bubagra no rinai, arang ha. Ration card BPL. Ration card se chena ro o bo bini phan pa. BPL de na APL? Antyodaya se hwnna ba. Oh. Ang kha hapani bubagra ni hamari busu jora tei bono teisa swnglai si. Nirok. Chini je, chini raja no bwsa jora o khakchang bwsa jora o. Ake pura khakchang bono pura no khakchang kho khasuk kho no. Ake sam no ha ma chune. Bini phano bo sajak no ha ne. Ta se ta ridi jebo BJP het male ta se ta ridi. Sam ha jebo chungnai jang se thanai. Ma se bo tongtho jebo birodhi se ong na chungnai ye no. Hingkha ong no ha ne biskang no neta rok biskang bo hingwa ne. Neta rok bai phok tulaio ma kau pisa ni kau pisa ma kroi. Ang se maha bo kroi hingkhe ano se maha document se kheriya hingkhe. Ang ulta se brang se hingphinai Bangladesh ni bro. No, no, no le time khui bo kok kroi. Ibo dino de neta rok sa thanai. Hingke, kroi hingke ba brang se ba nang ri chaya mano ba. Hingke ba ba gin sa phiya. Iya ki neta rok songo ang. Ni phino thanai de. Ungku o, yang khe songo. Bo chwrai rok kha ro tongni. Ang se. Mai sa tha lemphu o, hi somo se. Na mo tha tha mo ma mai hala, mai sa le. Hingke ba sa na, ma blanket phai khe blanket ri o, tong phai khe tong ri o, ri bo phai yo, nai bo phai yo, mai yo, ungku nang ma bo ri ya. Tong bok le la phe na le khau se bok lai yo. Hiya ang le sa o. Ma kau bui no no. Hingke amo chini Tipra Motha sorkar ADC phaimani bisingtwi khwtwng blanket rok ma khambai na? Mayo. Acha, tama hamle chini ADC sorkar phaimani bisingtwi sub-zonal twi khwtwng rok blanket rok kisa baglai na hasung. Ke jotono to chwng phurwi baglai maya kho. Hingke bwskang borso phaiphikhe haino baglai phinai. Haikhe obo twi haikhe no chwng je kisa phaimani mai opung chagwi mairong khibimani no si chwng tabuk ADC sorkar song rojak tongo do. Bono uansukhlaini nango BJP ni sorkar, rajyo sorkar ni nok kotorni nok bwsa si. Hani bani pha kom pha bwsa. Hingke nok kotorni nok bwsa je chini oro no ko odhikar kom, rang puisa kom. Haphano